tau engka ana'ta makkunrai ana' dara, engka siddi kallolo, kallolo latuki ana'ta, kallolo magaratta taunna. Magaratta taunna ero kalloloe. Majjama okko Morowali. Aga kallolo, jamanna iye kalloloe makko jamanna iye. Aga sanna iye? Eskavator. Gajinna siuleng ngarang ibu, gajinna siuleng iyaro kalloloe latuki ana'ta 50 juta pas siuleng. Siaga, Ibu? 50 juta. Tapi de' naiterima iyaro essonae, nasaba itajangi nenena pole Kalimantan, pending dulu. Malam berikutnya, engka sikallolo lattuki ustaz. Iyaro denre tania ustaz pertama e. Ustaz, magaratta to taunna. Aga tosi jamanna iya ustaz e, 30 juz bacana, manangngo pada alhamdu, magaratta taunna, jamanna majjillo mi. Majjillo. Majjillo apa? Majjillo Akorang alias guru pangaji. Tania majjillo bos, tania. Majjillo Akorang mi. Ya, siaga gajinna siuleng? 1.250.000. Yang pertama tadi berapa, Ibu? 50 juta. Yang kedua, berapa gajinya? 1.200.000, di. Sekarang pertanyaan saya, jujur, Ibu. Oh, Ibu. Pura-pura puji, Ibu. Sekarang pertanyaan saya, yaku idi natuju iye agagae, seddi kallolo pura Morowali lattuki ana'ta, seddi ustaz, mappuasa ki, Ibu, aja lo tau mabballe. Makarri puasata ko mabballeki. Kega kira-kira tapilei, Morowaliga atau ustaz ega? Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka mopi kapang hawana tasbih. Engka mopi hawana sahur e. Namadodo seddi balinna bere selleng. Jadi upakolingi paimeng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jamaah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, tak terasa kita sudah berada di subuh 29 bulan suci Ramadan. Meloki, teaki, terriki, terridaraki, tettaki nasalai Ramadan. Ramadan, Bapak Ibu, bennengngi passompa, mappemmula napatama care-carena okko kuburna makkukue. Alhamdulillah, satu kesyukuran. Mulai malam pertama sampai 15 malam kita di atas gunung. Sekarang kita sudah mencapai turunnya gunung di bawah. Yaku nonnoni tauwe pole bulu'e, Bapak Ibu, yakin dan percaya, ya de'na makanja jokkae, musti mabbuang muppaki. Ya de'na makanja bateta tekka, musti mabbuang muppaki kutturuki pole bulu'e, apalagi di sesena to nakannai reppa. Terkhusus makkunrai kasi. Lanynya'ni tarawena onna wenni nassabari burasa'na kasina. Lanynya'ni tarawena nassabari canggurenna kasina. Lanynya'ni tarawena, nassabari tapena, Masya Allah. Tapi alhamdulillah, jamaah masjid, maksudnya? Nurul Imam Aluppang. Masya Allah, masih semangat makkunrai. Alhamdulillah. Onna wenni Bapak Ibu, pura manekki mate. Tabe di, semua sudah meninggal. Onna wenni pura manekki mate. Sesudah mati kita dibangunkan jam 2.00, salat tasbih. Sesudah bangun salat tasbih, sahur. Sesudah sahur, mega sitau mate sipaimeng. Saya ulangi lagi. Pura manekki tu mate onna wenni, tapi iya de nengka mate ya onna wenni. Nasaba magi Bapak, saya tidak pernah tidur ini. Wenni mupa ele usalai kasi bolae. Ternyata jadwal saya pada di sini jam 2 tadi. Saya kira subuh pi. Ternyata pale sepaket tasbih sama subuh. Kebetulan tadi yang datang itu asisten saya. Dia itu tadi anak muda. Kallolo, 30 juz bacana, manang pada alhamdulillah bacana ini tasbih tadi. Pura manekki mate onna wenni, kemudian hidup kembali, tapi mega sitau purana sahur, mate sipaimeng. Alhamdulillah, idi'na tu turu pile-pilena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, mahadereki subuh 29 antara Lebaran hari Jumat atau Lebaran hari Sabtu, kita tunggu dari pemerintah kita. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Jaji ni kaburasa'ta, Ibu. Jaji ni, ayo tanasui, Bu, ah. Baja pi tanasui. Umma selleng malebbi yang hadir. Salawat dan taslim kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunassariye kasi pammase naiya asalamakeng. Umma selleng malebbi yang hadir. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-jannatu mustaqar." Iyaro suruga nasa Nabitta, al-jannatu, iyaro suruga nasa Nabitta, maladda-laddaniwi appa golongan, nairo appa e golongan semuanya ada di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan engka manekki di, alhamdulillah. Yaku dekki gaga iya pae, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mate bawanni. Yang pertama, mudah-mudahan engkaki yang pertama. Nah, dan ini suruga yang pertama, mari kita berdoa supaya kita ada nomor satu. Yang pertama, nah, dan ini suruga, was-saumu Ramadan. Tuangkai mappuasa ilalenna uleng Ramadan. Alhamdulillah. Apalagi? Alhamdulillah. Syukurki. Engkaki nomor siddi. Yang kedua, nah, dan ini suruga yang kedua. Tapi jujur, i nomor dua i. Wedding jaji mega kasi degaga okkoe. Wedding to jaji i nomor dua e, mega engka okkoe. Wedding to jaji degaga. Ya, paro to taneni matu alita, makkeda engka mokka giga, engka mokki ga. Yang kedua, naddani suruga nasa Nabitta, wa qiraatul Qur'an, tuangkai macca baca Akorangnge, tuangkai macca mangaji, tania meng-HP. Jadi, engkai macca mangaji, wedding jaji, engka nammette ilaleng atinna, cuku-cuku, Ustaz, tongeng tasangi Ustaz. Dek gaga ka iya kasi nomor dua. Yako dekki gaga nomor dua, ciddaki, garrini, magai, wattummu biccu romai, nasuro ko indo'mu lo mangaji, lo camme-camme ko salo'e, magani, masassa kaleni makkukue. Tapi agama Islam tidak seperti itu. Yako dekki gaga nomor dua, ada jalan menuju Roma. Engka lalanna ku dekki gaga nomor dua, kanja'na ji agamata, Bapak. Yako dekki gaga nomor dua, aga naseng gurutta, perbanyak engkau kasih goyang-goyang tanganmu. Begini. Dek, Jangan, bukan pegang HP, begini. Pakai zikir. Perbanyak engkau pegang tangan pakai zikir. Apa kita baca, Ustaz? Sembarang. Apa kita baca, Ustaz? Sembarang kita baca. Mau kita malampe-lampe atau mau kita pende-pende, ada baca. Contoh, yang panjang, yang panjang. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ustaz, malampe tuang. De' usse baca, Ustaz, itu. Engka ga maponco-ponco. Kanya agamae. Ada yang lebih pendek? Ada. Mana kita baca? Kita pilih yang ada di pintu. Meloki baca Allah, meloki baca Muhammad. Allah, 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 Allah. Ustaz, saya tidak tahu baca itu. Kuangka tu aluppang. De' nusse baca Allah, mate bawanno. Ya, ya kuangka nasa sallang alena. De' nusse baca Allah, Allah, Allah. Mate bawanni, de' gaga gunana tuoki. Ustaz, bango ladda kasi, Ustaz. Adakah yang lebih pendek? Ada. Ada yang lebih pendek? Ada. Tapi makkeda gurutta, tania untuk idi manengngi. Untuk siapa? Untuk orang yang menjelang sakaratul maut. Ada baca, Ustaz? Allah. Yang boleh baca Allah. Cukup bisikan di telinga kanan. Ah, ah, ah. Karena dalam ilmu tasawuf, ayo dibahas, jadi dibahas. Dalam ilmu tasawuf, huruf Allah itu identik dengan ah, ah, ah. Tapi aja lalo tatambai. Makkeda maki A, B, C, D. Yakku makkedaki A, B, C, D, menjadi merek domeng. Di? Aku tellu hurufuna A, B, C. Menjadi agai? Salah cedde menjadi THR. Sirup. Sirup di warna oni atau warna bolong. Ibu. Oh, Ibu. Engka mukiga nomor 2? De' nappake insyaallah ko bue, tabe budi. Ya ku melo kilo pinrang malli bajaju matu garuengi, insyaallah. Di, ya ku makkedaki maccaki mangaji tena insyaallah ipake koe, agi pake antara ya atau tidak. Ibu, engka mukiga nomor 2? Alhamdulillah. Saya yakin dan percaya di bawah naungan desa yang berwibawa, di bawah naungan pemerintah yang beragama, saya yakin dan percaya terkenal ini masjid ta. Ini kapang masigi kaminang marepe matasbih seluruh Kabupaten Pinrang. Tapi Bapak Ibu, ya, Bapak, kamu kira nomor 2? Alhamdulillah. Sekarang anakta yang ada di rumah, yang dari mattudda langsung tidur, mati. Anakta yang ada di rumah, engka mui nomor 2? Mati ni, engka anakta nomor 2. Alhamdulillah. Sekarang saya mau tanya, nasaba makkeda manekki, engka manekki nomor 2, alhamdulillah. Sekarang pakkutanaku, selama bulan Ramadan, jujur, mappuasa ki itu, mappuasa ki. Selama bulan Ramadan, mulai malam pertama sampai 29 subuh ini, tega mega tagessa, tega mega tabukka akurangnge HP ta? Semua ni. Iya mega tabukka. Agai. Akurangnge. Wedding jaji makkedaki akurang nasaba degaga HP ta. Tapi jujur, itaro nia wakili ki di. Jawabannya adalah megangngi HP we. Ya ku iya jujur ka iya jujur. Megangngi HP we. Kenapa? Nasaba iya kasi bangsaku iye, tengkalinga mutu suaraku. Ya ku tania HP buka, silappo jadwal. Jadi HP buka, tapi kita sebagai anak pengaji, kita sebagai alumni-alumni As'adiyah, alumni Sengkang, taccidampami mangaji, baca sita 2 juz, 3 juz, 5 juz satu kali duduk. Aja to sinidi, ya to na malodong mangaji. Nappa silampa mangoani timunna. Ibu, juz jangan dibaca marupai. 29 bagus. Ustaz, saya sudah sampai tiga kali. Bagus. Iya de tulle ciceng, iya de tulle bekke tellu, bekke duana. Nasaba kenapa? Baus kalau tiga kali. Satu kali untuk ibu, satu kali untuk bapak, satu kali untuk kita sekeluarga. Sekarang, manittutta, manittu, manittu ye. Manittutta ri bolahe. Iyo biagai manittune tona kannai. Imiro engke manittunna di. Manittutta ri bolahe. Macca moga mangaji. Wadde jangka matte bade ti yusseng ustaz. Apa de ditanai biasa waktu nalettu. Na marete ka iya lo lettu Bapak Ibu, marete lo lettu. De'pa gaga seddi tomatoanna makkunraie mappau makkeda Ustaz Habibi, iyero oroane mutiwie macca moga mangaji. De'gaga makkutana makkoro. Semua yang ditanyakan, makanja moga nyamanna Ustaz. Ya, de'gaga makkutana makkeda, aga senna macca moga mangaji. Oke, sekarang saya mau tanya, meka makkutana di, nasaba denre assistekku engka macceramah tasbih. Meka makkutana, kira-kira, ya ku meleki monro kampung apa? Kampung Aluppang, di, meleki monro, kira-kira siaga dasarna kira-kira? Nasaba denre assistekku ye, ini sappa beneang ye. Tapi meka makkutana jolo ye. Ya kira-kira ku Aluppang siaga dasarna kira-kira? Ya ku 20 juta ganna niga. Oh, pangelli sapinna lagi de naganna ustaz. Di, cocok, cocok, cocok betul. 2 hari menjelang Ramadan, tabe. Saya ceramah nasihat pernikahan di Bulcen, Bulcen Rana, sibawa ka Mister Lombeng. Tahu Mister Lombeng? Tahu. Anggota dewannya Sidrap, namanya Abdurrahman. Saya tanya beliau, "Kanda, ya ku meloki monro Bulcen, kira-kira ganna ga kira-kira ku 70 juta ibawa dui?" Aga nasa, "Kalau 70 juta tabawa dui, Ustaz, tania iya, tania iya." Tania iya to makkeda maki memang mabbere su tania iya, asistekku mi denre. Ku 70 juta tabawa dui, kira-kira ganna ga? Makkedai Mister Lombeng, "70 kali 2, Ustaz, apa wedding?" Berarti 140 juta. Ye ko ku Aluppang kapang, de naganna kapang ku 20 juta, berarti ya tambah-tambah jolo pe dui. Jamaah, sekarang engka ana'ta makkunrai, Bu? Engka ana'ta makkunrai, anak dara. Anak dara ada tuh, ada. Misalnya, kalau engka ana'ta makkunrai anak dara, engka seddi kallolo, kallolo latuki ana'ta, kallolo magaratta taunna. Magaratta taunna ero kalloloe. Majjama okko Morowali. Aga kallolo magaratta, iyaro kallolo magaratta. Pada garatta'na imangnge, imangnge. Imangnge, to. Imangnge, tenne iya, imang aslitta. To, wettunna malolo. Ya, pada garatta'na imangnge. Aga jamanna ero, kenapa saya bilang Morowali, Bapak Ibu? Karena yako engka ana'ta majjama ko Morowali, engka keluargata majjama ko Morowali, jangan sama sekali telepon dia mengatakan, "Anak, purana ko gajian." Jangan, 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 jangan. Kasihan, kasihan. Cukup engkau telepon dia, lo podangngi ana'ta, makkedana, "Purana kuga massampajang, anak, purana kuga massampajang." Karena jujur, saya sering ceramah di Morowali. Di Morowali muasangi godaanna ko Juppandang, tabe de, di Bali sana, di Makassar, tidak, ini belum seberapa dibanding godaan di Morowali. Tabe. Morowali, kallolo magaratta, jamanna iya kalloloe, makko jamanna iya. Aga sana iya? Eskavator. Gajinna siuleng ngarang ibu, gajinna siuleng iyaro kalloloe lattuki ana'ta 50 juta pas siuleng. Siaga, Ibu? 50 juta. Tapi de naiterima iyaro wassonae, nasaba itajangi nenena pole Kalimantan, pending dulu. Malam berikutnya, engka sikallolo lattuki ustaz. Iyo denre tania ustaz pertama e. Ustaz, magaratta to taunna, pada garattana. Bisa kada anggo pau. Ya, pada garattana massompo to Bone, ko engka ko massompo to Bone. Pai tadi, tanda tangan ni. Ya, pada garattana massompo to Bone, ko engka massompo to Bone, makkotu. Nasaba massompo to Bone, magaratta mitu, massompo to Bone kini. Ya, tabe di. Aga tosi jamanna iya ustaz e, 30 juz bacana, manang pada alhamdu, magaratta taunna, jamanna majjillo mi. Majjillo. Majjillo apa? Majjillo Akorang alias guru pangaji. Tania majjillo bos, tania. Majjillo Akorang mi. Ya, siaga gajinna silang? 1.250.000. Yang pertama tadi berapa, Ibu? Jaku doi tatta tusseng ibu e. Woni ko sobbuna ku doi tatta tusseng ibu e. 50 juta. Yang kedua, berapa gajinya? 1.200.000, di. Sekarang pertanyaan saya, jujur, jangan ada dusta di antara kita bersama dengan Ustaz Sadidi. Ya. Bukan saya tanya bapak-bapak, jangan bapak-bapak yang ngomong nih. Karena bapak-bapak itu amang kalau diajak bicara amang. Saya tanya ibu-ibu yang ada di belakang. Ibu, oh ibu, pura-pura aja, ibu. Sekarang pertanyaan saya, yaku idi natuju iye agagae, seddi kallolo pura maluari lattuki anakta, seddi ustaz, mappuasa kita ibu, aja tau mabballe. Makarri puasata ko maballeki. Kega kira-kira tapilei, muruwaniga atau ustaz ega? Ha? Ya kuangka makkada ustaz mappamu mabballe. Ya ibu, ibu, tabe, ya tu kena malampe ceramah ye. Deto di, sipaccappuni kapang ibu di. Ya, sipaccappuni, masih ingat tahun kemarin, ya, saya juga yang kasih habis. Nasaba makkada punggawae, ini na ustaz, terpaksa, masih ingat kutolla ini punggawae. Ayo budi, tapi punggawa makanja, Pak. Ya, punggawa maja, tattau tolla. Tapi punggawa makanja, tidak boleh ditolak. Karena dia bawa kita dalam agama. Tabe budi, syukur ki. Mappunna ki kepala desa, Bapak Ibu. Tabe, saya tidak bilang begini-begini. Demi Allah, syukur ki. Kuangke to mapparentata lejja masigi. Bangsa namanna ye, wedding ipalampeki kasi. Mudah-mudahan kita doakan nanti Pak Desa ini, mudah-mudahan panjang umurnya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ibu, kita pilih. Morowalie. Bagus. Morowalie. Iya. Kenapa morowalie? Ya ku itanai indona siba ambona amang, ambona amang. Amang ambona itanai? Paji. Iya, Ustaz. Engka je anggota melo monro bolata, langsung maya langsung. Aga naseng ambona, Ustaz. Ya ku detto gaga canrinna anakku. Ya. Ya ku detto gaga nasaba bukan zaman Siti Nurbaya to. Ya ku detto gaga canrinna anakku, Ustaz, tidak mungkin paboto tapenre bolae, utarima itu. Tidak mungkin passabu-sabu tapenre bolae. Tapi amang kalau bapaknya amang, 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 amang. Tapi ku indo'na, bou. Ya ku indo'na iya pau moto ustaz maselatto. Nasaba magi liwai ganna pakkutanana. Mappammula A, B, C, sampai Z napakkutana maneng. Ustaz, to pole tega? Engka ga jamanna, Ustaz? Siaga je gajinna? Engka na gaji otona? Engka na gaji BTN-na? Napakkutana maneng, tabe Ibu, makanja ku polisi manittutta, polisi passampajang, makanja tantara manittutta, tantara passampajang, makanja ku anggota dewan manittutta, anggota dewan passampajang, makanja ku desa, lurah, camat manittutta, tapi passampajang, tapi lebbi pi kanja'na. Jaku ustaz, ustaz toi, pakkapala korat toi, desa toi, macam-macam ama, aga pi yang risappa. Ibu, ibu, kega mopa tapilei? Tattai morowalie, Ibu. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Yang ketiga, naddani suruga yang ketiga, iyanaritu tau engkae panrei tau mappuasae, alias tau engkae mappabuka ilalenna uleng Ramadan. Alhamdulillah. Ada resep saya mau kasih ki. Resep apa? Biasa nih mappabuka, Budi? Kalau selesai tasbih, aga pigau? Lisuni ku bolata. Bagusnya itu, Bu, tabe di tabe. Kanja'na tu, Bu, ku melo ki rasakeng asengnge Ramadan, tacciceng na siuleng, sitaung. Tappaki malam-malam ganjil spesial bulan Ramadan. Tasbih sudah laksanakan. Sesudah tasbih, zikir, doa. Sesudah doa, sahur bersama satu kampung. Tabe, Budi. Biasa nih sahur bersama. Wah, di Alitta, malam 25 Ramadan kemarin, saya di Alitta sudah 5 tahun berturut-turut. Maggere saping itu ku Alitta, bukan buka bersama, tapi sahur bersama. Kenapa? Buka bersama itu biasa ada dosanya, Ibu. Biasa engka dosana ku buka bersama ki. Kenapa? Purani manre. Engka sesanna gagae naradoi. Aesa rado, raja doko. Nadoko i naballi su bolana. Nappa na Columbus toi. Aesa Columbus, kelompok ibu-ibu pembungkus. De aku napilih ko punna bolae. Itu satu dosanya. Yang kedua, apa dosanya? Malunra i pakkanreang, malunra i konroe, nasabari massoladda iro tauwe, lisu bolana, nanaloang i tinro de nalo mattarawe. Makanya, yako mappabuka kita tabe perlu dicatat ini. Malunragai pakkanreangnge tapoda mettoi to engkae tabe, saya tidak tanggung dosanya kalau terlalu kenyang kita tidak pikir settarwi. Toh, tapi ku sahur bersama, tapi bisa dikurangkan pada Isya, bisa dikurangkan tahun depan. Sahur bersama, bagaimana cara sahur bersama, Ustaz? Tajamani sipole, tajamani sipole. Saat tasbih tajamani, selesai tasbih, CK-CK. CK-CK, cari kawan. Engka tuju barra'na, iya ku barra, de napakasiriki ko kampung Aluppa di. Ku barra engkana barra, tinggal balena mani, kajunna mani, tallo'na mani, CK-CK cari kawang. Sesudah sahur bersama, kita tunggu waktu subuh. Sesudah itu pulang rumah masing-masing. Okkoni monro singaranna ramalang, Bapak Ibu. Yang keempat, jadi mudah-mudahan bisa diperorangkan sahur bersama satu kali satu tahun selama bulan suci Ramadan. Ya, siapa tahu engka mettuju manu siddi, maccoto baru iya lima. Ah, alhamdulillah. Ya, yang terakhir, naddani suruga, iyanaritu tau engkai ajjagai timunna, ajjagai lilana, pole ri yasengnge pau pori monri, alias napoji ceritai ja'na tauwe, alias gosip. Engka gapa gosip okkoe? Degaga, alhamdulillah. Mateni pagosippe, alhamdulillah. Yaku mateni pagosippe, amangngi kampung Aluppang. Tapi ku mega pagosip, kita doakan mudah-mudahan cepat mati. Gaga gunana magosippe, Bapak Ibu. Tapi jujur, yasengnge gosip memang, jamanna memang, orowane to makkunrai. Betul, makkunrai. Wakili ke Bapak. Tapi jujur, Ustaz, kenapa bukan laki-laki? Survei membuktikan. Surveinya. Ya, dia itu wacara banget survei, ya lo. Apa surveinya? Kenapa bukan laki-laki? Karena kalau kita laki-laki duduk di situ di luar, sama-sama laki-laki, aga cerita, tentu yang kita cerita jama-jamammi, magani galungnge, engkani ga pupue, budaya nonno bosie. Ya, cerita laki-laki, oh, aman. Tapi, yaku makkunraie, tania idi, Bu, tania kurwaseng ya sibakurni. Tania idi, tania idi. Tapi, yaku makkunraie, siruntu padanna makkunrai, mabbali bola, masserrikko watattanae, mabbolo bunga-bunga, nasiruntu aga nacerita, jawabanna, ya sekulla battua. Aga nacerita, ja'na tauwe. Tapi Ibu, taddampengka maraja, tania siseng idi, tania. Mana pale Ustaz, makkunrai, bekke lima mi lejja masigi sitaung. Igi bekke lima ki? Sesso tania ini. Yang pertama, malam pertama Ramadan engkai satu. Malam kedua, wenni kunnu engkai siagani? Dua. Magi nangka ko wenni kunnu i, nasaba engka onde-ondena melo ibaca. Mabbaca ki wenni kunnu kue. Mabbaca ki. Bagus kalau mabbaca ki. Makanya gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta pole Sengkang, malam kunut itu makanja ladda ko macanni-canni anre tangngana masigi 10. Kenapa? Karena kita sudah di gunung. Macanni-canni, baru macanni-canni mi dalle e. Aga ibaca Ustaz, cukup Fatihah, selesai. Ya, mudah-mudahan mega ni. En malam kunut nanti, tahun depan insyaallah. Mabbaca ki, baki depa, baki depa ta. Ya, kemudian yang ketiga kalinya dia datang ke masjid pada malam onna wenni engkai. Malam terakhir. Onna wenni, ku malam terakhir pale. Ya te ku terakhir mupi ni pole, engka sini pole. Siagani? Tellu ni. Yang keempat kalinya dia datang ke masjid, bukan waktu salat, bukan. Matu. Enni pole kele, engka baja kele. Makele engka. Tania waktu sampajang nengka, berarti dena terhitung. Makele engka purana massampai subuh tauwe, maparri-parri gassi motoro'na. Mattama makkele masigie makkapling onroang. Mannessa nakannata ibu e. Kenapa saya bilang nakannaki, Bu? De'pa gaga sejarah makkeda orowane balla onroang. Engka ga, Bapak? De' gaga. Tapi niga pale? Ah, makkunrai. Tapi nakannaki, Bu e. Engka ga makkapling onroang ko e? Engka ga sedang yolo, di atau na yolo. Engka yolo sedang e. Mana engka ga itu terus. Makkapling mana yolo? Ah, tabe. Iyaro biasa makkapling, engka mai upau ye subue. Mudah-mudahan cocok, Budi. Yakku cocok, makkedaki cocok, Ustaz. Yakku salah, makkedaki salai. Tabe, engka mai upau ye subue. Iyaro, nangkalingamu saliweng di? Masuk saliweng? Ya, iyaro. Bismillah. Mudah-mudahan cocok kasi. Bismillah ya Allah. Mudah-mudahan cocok. Iyaro biasae makkapling onroang. Yakku melo mallappa tauwe, yakku tanniaki pabbere jama, aja mettu dai yolo, aja mettu daccama, yakku tanniaki pabbere jama, monriko is'al, issengngi alemu cedde. Saya ulangi lagi. Iyaro biasae makkapling onroang. Yakku me mallappai tauwe, melo tudang kanja naita yase tauwe okkoe, pakkatobbae, is'al ki cedde, inrang-inrang ki siri. Yakku de'gaga siri'ta, alliki siri. Jadi, aga maksudna, Ustaz? Taroang je iyaro kasi pabbere jamaah itu dai yolo. Nasaba magi, Ustaz, essoanni kasi lo masigi'e. Iya, essoanni lo masigi'e. Dena makkeda cakke palla bara bosi tatta ilao. Iye pa tania pabbere jama monri-monri ko cedde. Is'al ki cedde, tapi mega to tau dena tarima iye. Cocok mau pudi, cocok di. Nah, jadi selain sesudah nanti salat subuh ini, iyaro sedangnge, yakku degaga punnana iya patanggung jawab, kaccuki ro sedangnge matu. Tabe, Budi, tabe. Bahkan biasa tau sisala-sala, tabe. Biasa sisala-sala gara-gara kapling, soro-soro ko cedde, onrakku itu, masiri apa gini to paddi e. Masiri ki kasi. Jadi, kega wedding monri yolo, iyaro pabbere jamae, Ustaz, pekkoni caraku pabbere, iya pabbere jama maneng. Pasal masigitai. Kega-kega monri yolo engka. Jadi, kega-kega monri yolo engka. Oh, miro, oh, miro tudang. Yang penting, aja lalo tapatujui bali bolata makuttue. Nasaba sibesti ki to. Aja idina. Ibu. Tapi mega makaddo tau, Ustaz, magi na makaddo. Nasaba makkedasi dari undang-undangna, Ustaz, ya sujada Turki gare sujadatta monri yoloki. La ilaha illallah. Jadi yolo tong tudang. Wattuna mallappa yolo tong tudang. Engkai mallappa berarti apa ni? Di engkai mallappa wattuna soal lapparang, jala maccenne kipasse, jala maccenne AC. Wattuna engka mallappa sigili-gilinna, pura sillo kanan lo kiri si, nappa tuli na mappapi makkue. Magi na mappapi? Dalam hatinya mengatakan, "Ita je bom majjutae, ita, ita, la ilaha illallah." Bom majjuta pake, Ibu. Napa kira makkue? Ibu, nakenna ki, Ibu? De, nappa makkakka makkue. Magi na makkakka? Napaitangngi ulaweng dua tigana. La ilaha illallah. Jadi kuangka makkunrai makkue bue, makkunrai pabbuno lakkai. Jadi ini bapak e, bapak, ya kuangka bene makkua modelena e, tuli lempakosong yokko pikiranna. Makkedai gurutta, iko bapak e dua upappilengekko, kuangka bene de nisseng taro dui. Makkedai gurutta, selleiga benemu, yang kedua, tambai benemu. Ibu, Ibu, yang kelima kalinya dia datang ke masjid pada saat Idul, arina lau Idul Adha de. Iya pasinangka lo masigi e, kuna umungka si tau yang makkeda melo mammaulu te sangadi. Uang kasi. Jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Subuh ini engka denre appa na dani suruga Bapak Ibu. Mudah-mudahan engka mana kilalanna. Pesan saya, engka ma dalle narekki Puang Allah Taala iya ramalangi Bapak Ibu di. Pakkiguna iya ayatna Puang Allah Taala makkedai, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sukkuruki pabbere. Ustaz, iyaro sumbangangnge wedding ga irampe asangnge? Wedding. Wedding ga tappu asangnge sumbangangnge? Wedding. Wedding ga tanpa nama? Wedding. Contoh, i Aji Anu 1 juta, tidak apa-apa. Tanpa nama 20 juta, tidak apa-apa. Yang penting tajagai 20 juta. Siruntugang maki okko lalangnge, sideppe lapangangnge. Natacukke iyaro tu sideppe e. Nusseng iya 20 juta. Iya tu, aja na murampe rosang. Aja na murampe. Innamal a'malu binniyat. Karena ini adalah hari terakhir, Bapak Ibu. Saya mewakili para dai-dai yang ada di sini, yang pernah datang, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Oleh karena itu, semoga Bapak Ibu, semua yang ada di sini, selesai nanti kita berdoa, karena beruntung kita ada desa di sini, Pak Desa, bisa Pak Desa, saya minta waktunya. Selesai nanti berdoa, saya mohon Pak Desa berdiri di samping saya. Laki-laki berbaris, kita jabat tangan semua. Siapa tahu di dalam bulan suci Ramadan ini, Bapak Ibu, nasaba melo manekki je mapaccingnge, melo manekki mapaccing pada naloloe, to siaddampeng-dampengeng, saba nigi-nigi to siaddampengeng, to sisala siaddampengeng, selama tangannya bersentuhan, maddunnu-dunnu itu dosae. Siapa tahu di antara kita di sini, Bapak Ibu, engka sipekka-pekka gara-gara kapling. Kapling sedang rumah itu riolo, namasiri siapau, ini hari kita selesaikan masalahta. Sebelum kita berjabat tangan, mari kita mengangkat tangan masing-masing, Bapak Ibu, kita berdoa kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Malam ini, subuh ini, ya Rabb, subuh 29 bulan suci Ramadanmu, ya Rabb. Ramadan akan meninggalkan kami semua, ya Rabb. Saya mohon, ya Rabb, di subuh berkah ini, ya Rabb, panjangkan umur kami semua ini, ya Rabb. Sampaikan umur kami di hari Lebaranmu, ya Rabb. Sampaikan umur kami di bulan suci Ramadanmu yang akan datang. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa, turunkan rahmatmu, ya Rabb, turunkan berkahmu, ya Rabb, di tempat ini, ya Rabb. Jadikan anak-anak kami anak yang saleh dan salehah, jadikan pemimpin kami pemimpin yang amanah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa di pagi hari ini, ya Rabb. Tidak lupa mendoakan kedua orang tua kita masing-masing. Bapak Ibu, saya mohon tanpa terkecuali, mari kita mengangkat tangan masing-masing. Kita hadirkan ibu kita di hadapan kita masing-masing. Kalau perlu, iteppui asenna indo'ta ele. Ya Allah, ibu kami, ya Rabb. Jangan malu ibu sebut nama ibu. Jangan malu bapak sebut nama ibu. Ya Allah, ibu kami, ya Rabb. Ibu kami, ibu kami, ya Rabb. 9 bulan lamanya mengandung kita dalam perutnya. Iyaro kasi indo ibu. Ibu-ibu yang ada di belakang, tuste tu ibu. Bagaimana sakit waktu melahirkan. Makkututu kasi narasakan indo'ta romai. Tapi demi Allah, muasangi mapeddi indo, wattummu ijajiang, liwepi peddi'na seddie tomatoa, narekko malopponi anakna, sogini anakna, mappipangkani anakna. Nasembarangni kasi dipulangi tomatoae. Ya Allah, halalkan darah ibu kami, ya Rabb. Waktu melahirkan kami, halalkan air susu ibu kami waktu kami susui waktu kecil. Begitu pula seorang ayah. Mari kita hadirkan bapak kita masing-masing. Bisa jadi di antara kita di masjid ini, Ramadan kemarin masih bersama-sama dengan bapak, masih bersama-sama dengan ayah. Tapi Ramadan kali ini, ya Rabb, suji, ya Rabb, kami rindu dengan bapak, kami rindu dengan ayah. Seorang ayah memang bukan dia yang melahirkan kita, tapi keringat seorang ayah, turu pusa'na seddi bapak, dia tidak pernah mengeluh. De nengka namakkeda palla bara bosi, loi kantoro'na, loi galunna, loi dara'na. Untuk apa? Untuk kami anak-anaknya. Ya Allah, di subuh 29 ini, ya Rabb, terima semua doa-doa kami, ya Rabb. Terima semua salat kami, semua terima puasa kami, terima sedekah kami. Dan sesudah ini, ya Rabb, kami akan berjabat tangan sesama manusia. Karena kita tidak tahu, hadirin, engka gamma kasi leccu-leccu adatta, nawedding tersinggung kasi sikampotta. Ya Allah, ampuni dosa kami, ya Rabb. Orang tua kami yang masih hidup, panjangkan umurnya. Orang tua kami yang sedang sakit, angkat penyakitnya. Orang tua kami yang saat ini berada di kuburan, ya Rabb, lapangkan kuburannya. Jadikan kuburannya raudatul jannah, taman-taman surga. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin, mari kita berdiri. Saya mohon Bapak Desa, kita berdekatan dengan saya. Kita semua berjabat tangan, Bapak Ibu di. Nah, mudah-mudahan kasih napanonno dosa, napalollo maneng dosa-dosata Puang Allah Ta'ala. Bismillah. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.